misli. Ako te neko ne cijeni, ne zaslužuje pristup tvom životu. Ne pokušavaj stalno dokazivati svoju vrijednost ljudima koji su odlučili da je ne vide. Nauči liječiti sebe bez potrebe da svima objašnjavaš svoju bol. Nisu svi zaslužili da znaju tvoje najteže trenutke. Neki ljudi ne slušaju da bi razumjeli. Slušaju da bi kasnije pričali o tome. Zato čuvaj svoje srce. Ne očekuj previše od ljudi. Tako ćeš više cijeniti iskrene stvari koje dobiješ. I kada te neko pokušava spustiti, često to znači da već vidi da ideš gore. Zavist rijetko dolazi od ljudi koji su sretniji od tebe. Budi skroman. Nije teško postati uspješan. Teško je ostati čovjek kada uspiješ. Jer mnogi se promijene čim dobiju malo moći, novca ili pažnje. Zaborave ko su bili kada nisu imali ništa. Ne kaj se što imaš dobro srce. Dobrota se možda ne vrati odmah, ali se vrati. Možda ne od istih ljudi, možda ne onda kada očekuješ, ali život ima čudan način da vrati ono što daješ svijetu. Nauči reći ne bez osjećaja krivice. Nisu svi zahtjevi tvoje obaveze, niti moraš uvijek biti dostupan svima. Samopoštovanje mora biti jače od emocija, jer srce često želi ono što ga uništava. I zato ne objašnjavaj se previše. Ljudi uglavnom čuju ono što žele čuti. Kada si ljut, šuti. Mnogo problema u životu nastane zbog nekoliko sekundi emocije. Mirna glava donosi bolje odluke od bijesnog srca. I ne vjeruj svakoj misli koju imaš. Previše patimo unaprijed zbog stvari koje se nikada ne dese. Loš dan nije loš život. Ljudi se mijenjaju, prijatelji odlaze, ljubav nekad zaboli, ali život ide dalje. Ne govori svima svoje planove. Tišina je moć. Pusti rezultat da napravi buku. Ne donosi trajne odluke zbog prolaznih emocija. I zapamti nešto što mnogi shvate prekasno. Pravac kojim ideš važniji je od brzine kojom se krećeš. Neki od najljepših trenutaka u životu dođu onda kada skoro odustaneš. Zato ostani strpljiv. Dobri dani donose sreću. Loši dani donose iskustvo. Najgori dani donose lekcije. A sve to zajedno stvori čovjeka koji jednog dana više neće moliti život da bude lakši, nego sebe da bude jači.